Башқортостан туған бекер. Шу юрактың қан тамыры көкірлене ағыдыр. Шу юрактың ауыр зарлары қойған сақта еңін құрайы. Яу елдары бұл, мен халқымды ұттандары қайты. Қаны менен явып даным халқым, зур юрагым иткен юрекен. Шулала бит ирекле куга, ары, бәхет булып юрекен. Юрагым тим изге тиягымда, хақ язмашым шунда ташланган. Шунда миңа бәхет таңматкан, шунда миңа ватан башланган.